Usaremos un tester LAN, conectores, lapicero, un pelacable, pinzas y una ponchadora. Bueno, un cable directo es aquel cable que en ambas puntas contiene el mismo código de colores, ya sea en estándar T568A o B. Bueno, ahora lo que procede es quitar el forro usando la peladora. Bueno, ahora utilizando el forro que hemos quitado, lo podemos usar para desentorchar los hilos del cable UTP. Bueno, una vez desentorchado todos los hilos, como siguiente paso lo que procede es ordenarlo de acuerdo al código de colores que vamos a trabajar. En este caso yo trabajaré el T568B. Una vez ordenado procederemos a usar un lapicero para peinar los cables. Una vez ordenados los hilos, como siguiente paso procedemos a usar una pinza y cortar una pequeña parte de los hilos para que estos puedan ingresar de una buena manera al conector plug RJ45. Esta parte del conector RJ45 debe de estar viendo hacia nosotros. Otro punto importante es que cuando ingresemos o metamos los hilos debemos de asegurarnos de que estos estén en el orden correcto del T568B. Así es como nos queda. Como pueden ver, el forro está dentro del conector plug RJ45. Bueno, ahora que hemos realizado este conector, debemos de hacer el mismo procedimiento en la otra punta del cable UTP. Ahora que hemos realizado el mismo procedimiento en la otra punta, usaremos la ponchadora. Ahora, ingresaremos los conectores en esta entrada donde dice 8P. Ingresamos los conectores de esta manera. Ahora procedemos a ponchar. La función de la ponchadora es asegurar o sujetar el conector para que éste no pueda zafarse fácilmente del cable OTP. Bueno, luego de ponchar ambas puntas, como siguiente paso, lo que procede es usar el tester LAN. Como siguiente paso, lo que procede es conectarlo al tester. Una vez colocados, procedemos a encender el tester y como pueden ver hemos realizado un buen trabajo. Para realizar el cable cruzado, bueno, en una punta se colocará el código T568A y en la otra punta se colocará el código T568B. A continuación se le deja una imagen de cómo es el cable cruzado. En este realizamos el mismo procedimiento que como se hizo con los cables directos. En esta punta colocamos el T568A, el orden de los colores. Bueno, ahora en la otra punta realizamos la misma conectorización, solo que será en el código de colores T568B. Procedemos a ordenar los cables como se muestra en la imagen. Este es el código de colores. Ahora que hemos realizado en esta punta el código 568A y en este 568B, lo que procede es usar la ponchadora para
asegurar el conector al cable UTP. Una vez ponchado ambas puntas, procederemos a usar el tester. Los conectamos. Una vez conectados al tester, procedemos a encenderlo. Y como pueden ver, hemos realizado el cable cruzado.